Пульс краіны, факты, тренды, сэнсы. Рэспубліканскі інфармацыйна-асветніцкі праект стартаваў сустрэчу ў Гомелі. Дмітрий Жук звярнуўся да паўтысячнай аўдыторыі з гістарычным экскурсам. Ад першай сусветнай да нашых дзён. Погляд на выпрабаванне мінулага стагоддзя, якія наша краіна прайшла з гонарам. Неаднойчы беларусы будавалі ўсё з нуля. І галоўная задача сёння – асэнсаваць гэты шлях, каб лепш зразумець сучаснасць. Ключавы пасыл міністра – тое, што мы маем цяпер, створана намі і нашим президентом. У нас сейчас в Беларуси уникальный шанс передать тот уровень жизни, благополучия следующему поколению. Асноўная частка сустрэчы – вялікі дыялог без абмежаванняў. Людзі пыталі пра тое, што сапраўды хвалюе. Ад захавання культурнага кода і будучыні беларускага кіно да зместу рэкламы на тэлебачанні і даступнасці інфармацыі для людзей з абмежаванымі магчымасцямі. Ні адно пытанне з больш чым 10 не засталося без грунтоўнага адказу. Как вы относитесь к тому, чтобы педагоги фигурировали как раз-таки в таких развлекательных моментах, в тиктоках, в других социальных сетях? Вот если мы будем говорить о том, может ли учитель в этом участвовать, я больше скажу, он обязан это делать. Марія Романович працуе педагогам-псіхолагам у сярэдняй школе нумар 8. Сёння для яе, як для маладога спецыяліста, пытанне ўдзелу настаўнікаў у забаўляльным кантэнце вельмі важнае. Трэба дакладна разумець, як правільна выхоўваць будучае пакаленне. Меня волнует, что на наших улицах, таких прекрасных, чистых и красивых, разговорная речь оставляет желать не то что лучше, но вообще бы, чтобы ее такой не было. Это очень печалит, это очень расстраивает. Я просто надеюсь на то, чтобы все-таки этот вопрос не замалчивался, и что наша молодежь поймет, что это ей статуса и престижа в обществе не добавляет. Задавала вопрос, планируется ли отдельный канал, возможно, либо время отдельное для передачи для лиц старшего возраста. Хотелось бы таких душевных передач, фильмов советского периода, чтобы был такой блок консультации финансовой грамотности, правового поля, любого законодательства. Чтобы о здоровом образе жизни была такая рубрика, гимнастика. Сказал спикер, мы работаем на этой проблеме. Дыялог працягнуўся на гомельскім хімічным заводзе. У размове з калектывам акцэнт на інфармацыйную бяспеку і карпаратыўны контент. Як уберагчы сябе ад непатрэбнай інфармацыі, як зрабіць навіны прадпрыемства ў сацыяльных сетках больш цікавымі і дзе шукаць сапраўды дакладныя звесткі. Гэтыя пытанні гучалі ўжо ў вытворчым асяродку. Я задавал вопрос по поводу передачи «В понедельник дойдет до Лукашенко». Относительно недавно наткнулся на данную передачу, и там как раз-таки тоже рассматривалось, так как я сам с Мозыря, собственно, как я уже и говорил, по поводу работы моста. Меня это заинтересовало, и в целом многие мои знакомые тоже про ветку ТРЭС ту же самую рассказывают и говорят очень многое. И интересно было, не завернут ли этот проект, будет ли он развиваться. Встреча была довольно информационная. Не могу сказать, что не узнал чего-то нового. Очень много познавательной информации. Люди очень активны, неравнодушны, это самое важное. Два момента я бы отметил, таких, которые можно обобщить. Первое – это будущее нашей страны, и, конечно, всех волновало мирное небо над головой. Вторая тема – это обычные житейские вопросы. Вот это меня тоже порадовало. Количество вопросов показало очень важную вещь. У людей есть запрос на такие встречи. И вот этот запрос государство и власть должно удовлетворить. Такія сустрэчы – магчымасць пачуць адзін аднаго, каб разам будаваць краіну, у якой мы хочам жыць. Дар'я Дрожжа, Ігор Марышченко, тэлерадыёкампанія «Гомель».